KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqipparput. Aajukulu Nagdlunguaq Ilulissaneersut arsamik aallartitsipput, taakkualu siuaqqallualaavipput 17-eraaqqallutik. Akuleriit quleraqqallutik kinguaqqasut. Taanna qanormitaava eqqartuisimarpaluppat? Tassa uminnermi. Akuleriit ukua namminneq isumartik aallaavigalugu arsarluaraluarpunngooq, kisiannigooq isertussat isinngitsooqattaarneri taakkua aaqqiivigerusuppaat, coachioqarneratut same game plan taamatut, ja, eqqartuisimapput. Ukua illuatungaaniittut Nagdlunguakkut taakkua aamma iluatsisimaarnertik ingerlateqqiinnarniarpaat, taamaallaat taakku teqeqqumiittut titarnerup killinganut iluanut pulasarneri aaqqiiviginiarpaat, aammalu Kreutzi måleriarneri taakkua kingulliit aamma matuniarlugit. Uku annerusumik immaqa assersuineq eqqartorneruaat aamma iluatsisimaarluaramik. Imatut ajornartorsiorujussuannginnami saassussinermi. Suu, tassami immaqa eqqaasarpoq tassa taanna assigiinngissutaasa målmandi immikkoortoq siullermik tassa taanna ersiutaavoq. Suu. Eqqartugaannut. Taatsiaq Lundblad isertitsisoralugu. Tassa uani muminnginnermi allattukkagut malillugit Akuleriit siammasittorujussuarmik målerput, ukunanilu Nagdlunguakkunni Jørgen Vetterlein, aamma Lars Møller, Patrick Larsenilu taakkuunerullutik isaatitsisut. Aamma maluginiarpara soorluuna juniori måleriarpallaarneq ajortoq immaqa tuia. Tassa. Saatigut. Suu. Sukkasuumik Nagdlunguaq saassussineqqillutik nummer 2, Vitalius Lennert. Isertitsivoq. Taakku kontrat Nagdlunguup aamma ulorianarfigisaramikkit ila uani saassussinerit marluk takoorpagut siulliit kontrat isertikkaat. Suu. Tassa uani unammersuarnermi aamma peqataasut ataasiakkaat uani futsalimi aamma udtagertinnikuugaluarput samlingernissamut, tassa nunanut allanut unammisartutut toqqakkat aamma ilaanniikkaluarput Kaali Fleischerikkut, Norsaq Kortsenikkut aamma Miilukkut Nagdlunguameersut taakku eqqarsaatigalugit soorlu. Taanna aamma kalaaliunitsinni nuannequtaaginnartartut ilagivaat inuusuttuunermi timersuutit assigiinngitsut ingerlanneqartarneri aammalumi inersimasuni. Taamaappoq. Aatsaannaq takunngitsoolaariga kina isertitsisuunersoq. Vitalius Lennert aamma isertitseqqippoq kontrami. Yes. Nagdlunguaq 20-raartillugu, tassa siuaqqallualaapput Nagdlunguaq maannakkut målit qulingiluat. Immikkoortup aappaani minutsit pingasut ingerlareersut. Karl Frederik. Oqartarneratut Nagdlunguakkut ajutuungaatsiartussaassapput unammineq ajorsassagunikku. Massakkut målit qulit siuarput. Taanna eqqaasara juniori. Aamma suli målerianngilaq una unammineq ila malunnarpoq. Suu. Arlaatigut pigisaqartut tuimmini. Tassa tuia ajortutoqanngornikuugami aamma ukiut kingulliit qassit. Suu. Minnerpaamik ukiut tallimat aamma sinnerlugilluunniit tuia ajortikkiartuinnaavikkami aamma. Sungiusartuartaraluarpoq aamma timigissartarfimmi taanna ingerlattuartaraluarpaa kisiannili iluatsiffeqarpallaannginnami tuia nangeqqittaqattaartarluni taanna. Ja. Tamatullu måleriassagaanni pingaaruteqarnerpaavilluni. Suu. Kisianni suli ukua nikeriasaartarnerit, ammaaniartarnerit, suli arsarnermut isigiinneriaasia assut suli pitsassuuvoq. Suu. Aamma iluaqutaangaatsiarpoq. Ja, akuleriinnut. Malunnarpoq. Aqutsilluartorujussuuvoq arsarnermut. Uani susoqaqqissaarnersoq takunngitsooratsigu kisianni Knud Skifte kiinnamigut annerpasippoq. Ja, Nuka Peter qortoorunaramiuk. Aajuku dommerit 2 minutsilermik anisippaat Nuka Peter Ottosen immaqa arriitsinnerani. Aana takussavarput. Kiinaatigut suu pasikkamiuk. Pissiffigiutigalugu. Ja. Taanna 2 minut assartorneqarsinnaanngilaq. Suu. Minutsit marluk Akuleriit ataatsimik ikinnerussanngorput. Ajorsimannginnami qujanartumik Kunuuti iseqqippoq. Mumereernermi Nagdlunguakkut soorluuna suli iluatsitsisimaarneruleqqasoq aamma. Arsarneq tigummilluarpaat eqqissivillutik. Ja. Vittakkut periarfissaqaqattaarlutik arpallutik. Patrick Larsen. Isertitsivoq. Aqqortuarmiu aamma niaquatigut. Kaali. Timersortartorpalaartumik. Suu, suu. Tassa kisianni pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq ilaat håndboldimi ila. Tassa. Ajatsikkaanni arsaq sumunnaqqissaassanersoq aammalu harpikseqartarnermut ilaannikkut. Aap. Akuleriit. Niuerput. Aqqanuka Reimer. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq tummarlugu assersuimmat Patrick Larsen. Sukkasuukasiusarami Aqqanuka oqimaallunilu taamaammat unitsikkuminaattarami. Suu. Tassa. Sukkanini tiguaangamiuk arsarlu. Ingerlatiutigalugu. Uu. Qaqutigoorpoq. Ja. Taanna takullugu. Titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq straffernermut tummaqqasimagamiuk. Isigaata aappaajusimagunarpoq. Taanna nikisikkamiuk. Suu. Aana immaqa arriillisinnaanera. Qaangiuteqqaalaartoq. Una saamik imaattorunanngikkaluarpoq kisianni talerpia. Kisianni taanna sioqqullugu siggarami suna tummarluaannarpasikkami siggarmat. Ja. Sunarpiaq pineqarsimanerpoq taava. Ungasingaatsiaramiuk. Ja. Aappaa. Kisianni Kast. Siggaq unammineq ingerlaqqippoq. Tamakkerput Akuleriit. Johannes Groth, qani, sami ingerlatsivoq. Bernhard. David Pilutaq periarfissarsiorpoq. Aammalu Akuleriinniit. Nummer 6-imi kiatilik Frederik Sødslev isertitsisoralugu. Akuleriit tamakkiliipput isersimasut. Iseqqanikkut immaqa tamarmik målereerput. Ja. Annerusumik. Patrick ippassakkunni aamma arsarluaqattaarnikoq. Ullumikkut aamma målillattaasorujussuuvoq sisamaraqqavoq massakkumut. Johannes Groth. Isertitsisoralugu. Saassussinerit marluk kingulliit taanna iluatsippaat forsvarit siuartinngitsoorlugit. Tulanngaannartut. Aap. Immaqa oqarsinnaavugut, nikorfaannarlutik måleriarlutik. Immaqa aamma muminnermut taanna eqqaalaarsimassavaat. Arsaq sukkasuumik ingerlatikkunik forsvarit siuartinnaveersaarlugit ila nukittuumik Nagdlunguarmiut siuarunik arsamik tigumminnik tigunik tassa parnaartaramikku. Taamaammat taanna immaqa pinngitsoortinniarnissaa aamma eqqartorsimassagamikku. Suu. Tassa forsvari assersuisut siuaqattaaleraangata aamma ukua silataaniittartunut ajornarsiallassinnaasarami taamaaligaangami aamma teqeqquiniittut ilummut puleriarlutik uteqqillutik aamma tulatsitsiniutaasinnaasarput tamakkua. Imaluunniit titarnerup killinganiittartoq sulilluarneratigut sassaqattaartut nalaani screeneriartorlutik. Ja. Sassaqqasumut tassami. Taakku. Nalornisitsinartumik. Suu. Assersuisumut, ja. Suu. Taakku illit misilittagaqarfigilluarpatit. Ja. Patrick Larsen. Suu. Napparlugu. Tassa Patrick sukkalluni. Puleriallaqqikkamik ingerlaannaq tiguaanni, takleraanni tigunngikkaanni ilummut appakaateriaannaasarami. Suu. David Pilutaq. Johannes Groth, Jonas Fleischer. Pilutaq. Aqqanuka Raimari. Iluatsitsinngitsoq. Jonas Fleischer. Ja. Kaali Fleischer. Appakaallualaavalluni. Anaanaava tusaasinnaagunarparput. Ja. Haalimi. Nagdlunguaq 24-qartillugu måli nikingassutaasa aqqanilinngortippai. Kaali Fleischerip minutsit 40 ingerlareersut. Tassa akuleriinnut ajornartorujussuunngulerpoq uteqqinnissaq uani. Suu. Unamminermi. Tassa. Minutsit 20-innaat piffissarivaat måli aqqanillit anguniarnissaat. Aamma ajornangaatsiartarpoq taamatut kinguaqqalluni. Ja. Ilaatigut. Ja. Nikalloriartortoornerit. Taamaakkami. Arlaatigut måli arlallit pissarsiariniarsaraluit siuarnianngikkunik sassasillutik 3-3-erlutilluunniit arlaannik arsaq tillinniaqattaarlugu pinngikkunik qanillianik ingammik taama Nagdlunguaq saassussinermi ingerlalluartigitillugu. Imatut ajornartorsiutiginnginnamikku måleriarnissartik Nagdlunguarmiut. Suu. Maannamut. Tassa massakkut Nagdlunguakkut isersimasui anisimaqqaartartuinnangajaapput una Patricki eqqaassanngikkaanni. Teqeqquini Vitalius Lennartikkut. Aamma Norsaq Kortsen, aamma Norsaq isersimavoq. Kortsenilu. Taavalu aamma Oris, Oris Evaldsen aamma isersimatinneqarluni. Team timeout Akuleriit, tualaassavagut suna eqqaassaneraat. Aamma. Måli eqqarsaatiginerussuularpugut maannakkut. Arsarneq arriitsisinnaavarput. Kontrolleqarfigalugu. Temposkifteangreb. 6-0-imut kinguassaagut. Taava qeqqata tungaani sisamat qaninniarsariinnaavissaagut. Sapinngisamik fløjimi målertillugu. Højre fløj. Deres højre fløj. Okay? Ja. Kontra kun højst nødvendigt, ellers så går vi den op. Ja. Okay? Yes. Tålmodig, drenge. Tålmodig. Tre, fire. Aap, målit eqqartorpaat uku nikingassutaasut. Annikillisinniarsarinissaat ila uani naggataagut målit apeqqutaalersinnaagamik. Kikkut trinngorniutissanersut, kikkut femminngorniutissanersut taamaammat. Suu. Arsarneq arriillutik tassami massakkut sukkatippallaaraangamik aqussinnaajunnaartaramikku Akuleriit immaqa sungiusarnerata annikinnera pissutaanerulluni taamaammat, aap, qarasaat immaqa sulilluaraluarluni timiat malinnaanngitsoortarami taamaammat arsaq annaasaat amerlasaramik. Suu. Taanna iluarsiniarlugu eqqaavaa taavalu eqqissillutik arsamik ingerlatserusunik temposkifteqartarlutik. Tassa ukua Nagdlunguakkut una unammineq imatut isikkoqartillugu oqaatigipajaaraanni ajugaagunikku una unammineq qulakkiissavaat, trinngorniunnissaq. Tassanilu aamma immaqa annerusumik finalerniuttut Nuuk, GSS Aqissiarlu taakkunani trinngortut taakkua bronzekampimi naapittussaassavaat. Tassa soorluuna taamatupajaa isikkoqaleqqasoq. Taamaappoq. Aamma una siuaqqanerat immaqa oqarsinnaavugut ajunngivikkami måli 11-illu. Suu. Minutsillu 17-iinnanngorlutik. Frikast Nagdlunguamut. Dommer Minik Mikaelsen. Tunniunniarnerani akornusersorneqarami taanna. Taamatut nalileramikku. Patrick Larsen, Aas Evaldsen, Kaali Fleischer. Assiarneqarporli. Aqqalukkuluk Fontainetut pissilluni. Ja, misiligaluarpoq. Illuttut. Volleyball. Suu. Målimiittoq. Suu, suu, målimiittoq. Suersarporn Nathanielsen. Ja, taakkua assut nukittuffiamiit inuk ataaseq kiserngorutta asseqattaarpaa maannamut immaqa unammilluarnerpaat piukkunnarnerpaagallarpoq. Suu, uani tassa. Unammineq tamaat isigigaanni. Ilumut. Ukua aamma Nagdlunguakkut måleqattaartui aamma tamatigut måleqattaartoq peqqutaavallaanngikkaluarluni kisianni aamma sanasut taakkua, kreativiusut taakku ilaatigut aamma isiginiarneqanngitsoortarneri, amerlasuutigut taakku peqqutaangaatsiartarput. Suu. Imaassinnaasoq talerpiata tungaani, saamiata tungaaninngaanniilluunniit pressi saassussineq aallartittoq illuatungaanilu aamma ammartaqattaarluni. Taakku aamma apeqqutaasorujussuusinnaasarami. Kisianni taamaakkaluartoq uani unamminermi målimiittuusoq Suersaq Worm Nathanielsen taanna ullumikkut unammilluartorujussuuvoq. Ja. Nagdlunguaq målmandigissaartorujussuupput. Aamma. Ippassaq taanna aamma målmandi aappaa eqqarsaatigigaanni Lars Rasmussen. Suu. Toqqagaasoq unammilluarnerpaatut ippassaq. Nagdlunguakkut arsaq katakkamikku Akuleriit tassa oqaatigisartik immaqa malipajaarneruinnarniarpaa massakkut arriillisitsikannerlutik, arsarneq sivitsulaarlugu saassussineq. Taamaappoq. Tassa periarfissarsisaraluarput taanna aamma eqqarsimasaat immikkoort-, tassa muminnermi iluatsitartut immikkoortut siullermi tassa chancenut tusarput. Tassa. Taakku aamma tulleriit marluk chancerujussuarnerup chancet. Immaqa qangatut Juuna pissinnerulaarsinnaasuuguni isertissagaluarpaa. Suu. 26-14, minut 45, sekundillu aamma 45, ingerlareersut. Nagdlunguarmiut. Isertitseriaraluarput. Norsaq Kortsen isertitseriaraluarluni, målillu niulaarmagit Akuleriit. Arsamik tunioraateqqipput Johannes Groth. Johannes Groth. Sukkasuumik saassussiniaraluartoq assersorneqarmata. Frikast Nagdlunguamut. Minutsit 13-it aammalu sekundit 10 amigaataasut unamminerup naammassinissaanut tulliullutik unammisussaapput. uani GSS Nuumminngaanniit aammalu Norsaq HC Aasianniit. Taakkunani aamma una unammineq GSS-imut aamma suli pingaaruteqaqaaq, finalernissaq qulakkiissagunikku. Ullumikkut Nuummiut ajugaassagunik aamma GSS-ikkut ajugaassagunik tamarmik imminnut unammisussaapput finaali arfininngorpat, ja. Arfininngorpat. Finaali tamarmik qulakkeeqqareerlugu taamaattumik immaqa unammineq taanna ajutoornaveersaarfittut, misilittaaffittut atukannerneqarnerussaaq. Nuka Peter Ottosen isertitsivoq. Quleriit 15-eqartillugit. Nallunnguarmiut arsamik ingerlatsipput aamma aana nummer 8 Miilu Mathiassen isertinneqarsimavoq bakkimut talerperlermut. Ilummut pulooq. Kaali Fleischer. Tassa aamma pingaaruteqarpoq Nallunnguakkut inuusuttatik misileraatsilluarnissaat uani unamminermi aamma imaassinnaagami, suli inerneqanngillat kikkut bronzennanniutissanersut kikkut kisianni bronzennanniutissaguni taakku, qulakkeeqqapajaarpaat massakkut. Ja. Taanna unamminissamut imaassinnaavoq arsartut pingaarutillit arlaat ajoqusertoq. Taamaalluni pisariaqalerlutik ukua inuusuttut arsartinneqarluarnissaat taamaattumik aamma tipisiulaarnissaa. Suu. Taanna pingaaruteqarpoq. Kontrami Peter Frederik Olsen isertitsivoq Nallunnguaq 28-eqartillugu. Nuka Peter Ottosen. Aamma målmandiulluaqisaq uani unamminermi. Suu. Suersarpum Nathanielsen asseeqqippoq. Assorsuaq arsarluarpoq aamma taamaattumik immaqa ippassaq taanna målmandi aappaa arsarluartoq pisariaqanngilarluunniit isertinnissaa. Tassa, suu. Miilu Mathiassen, Aris Evaldsen, niuteriara stregimut allisassarneqarsimammat. Aa, iluatigoorsimagami stregiat nummer 4. Tatsiaq Lundblad, tassa oqarsinnaavunga reserverpassuatik Nallunnguarmiut isaatinnikuuaat, taamaattorli tassa siuaqqanertik suli annertusiartuaarujoorpaat ingerlalluarnertik atorluaannarlugu. Suu. Suli minutsit 10 amigaataapput. Nallunnguarmiut 28-eraaqqasut aamma Akuleriit 15-eraaqqallutik kinguaqqasut. Soorluuna aamma akuerereeraat qangali una. Ja. Taamatut inerneqarpasinniarpoq. Aamma Johannes Groth isertitseraluartoq Brunniittup. Suersarpum Nathanielsenip ajornartorsiutiginngillugu asserpaa. Suu. Tassa aamma tuerluttutoqaagami aamma Johannes Groth. Aamma suliaritinnikuulluni aamma ukiut 12-13-it matuma siorna. Nallunnguaq arsamik ingerlatseqqipput, Miilu Mathiassen. Aamma arpallaavillugu Kaali Fleischer tunineqarpoq. 29-15, minutsit qulingiluangajat amigaataasut. Jonas Fleischer aamma Akuleriinni iseqqinngilaq sivisulaartumik. Naluara arlaatigut pigisaqarsimanersoq. Aammalu unamminerit siuliini arsarluaqattaaqisoq. Aa, kukkungajaappunga. Inuuteq Silassen taali aqissiamiippoq. Aap. Amigaatigileraluarpara ukunani. Ja. Aamma immikkoortup aappaani isinngitsutut uanga maluginiarpara René Ostermann. Suu. Uanga taanna taamaammat imatut oqarsinnaavugut. Sakku illuarnikuugamikku avataani isertitseriarnerni. Tassa tallimanik arrallaavillugu. Uppigisaqarami. Vitalius Lennert. Pissilluni isertitseriartuusaarluni. Tamarmik pissimmata assersuisut. Taamaallaat ilummut appakaakkami. Suu. Malinnaramik assersuinerminni sikingagasut assut akuleriit. Suu. Tusaalaassavagut qanoq oqarniarnersut. Ja. 8 minutsit kingulliit. Uanga højre backimiinnarsinnaavunga illit qeqqani, taava venstre backimukaannassaatit. Fløjovergang ingerlateqqilaaginnassavagut. Eller bakovergang, ligesom Barcelona. 100% chance også, Bulangussi. Naqilivinnerani. Runde bag. Sikitta. Taaqummi. Højre back. Ila. Streg tunniussissi. Qulaatut sakkortusarnermi inertortaakki. Erlingip studs aasavara. Ila. Jonas venstre fløj. Soorunami nakkartiinnassap nakkartiinnersoq. Ai. Ja. Aappi, tassa tusaavagut Akuleriit imatut, immaqa oqarsinnaavugut anersaartorniaannarlutik. Suu. Una imatut anguniarsariniarlugit taakku mål 14 nikingassutaasut imaluunniit arlaannik allanngorujussuarniarlutik timeoutinngillat. Una arsarnertik ingerlateqqiinnarniarpaat. Tassa. Taavalu overgangit taakku fløjiminngaanniit Junap aamma ilani oqarfigilaarpaa målmandi ammut atasami ammukarnissaa utaqqikannerlugu taava qulaatigut iserteriartarsinnaagaat. Johannes Groth kusanavissumik. Ja. Utaqqilluaramik tassani. Chance utaqqillugu pulaniarnerminni. Minut arfineq-marluk. Ja. Sekundillu qulit amigaataasut. 30-17. Aris Evaldsen. Vitalius Lennert. Agguaqatigiissillugu immaqa ukiuat 20-oqqaanngilaq ukua massakkut Nagdlunguami isersimasut ilaa. Suu. Tassa naluara uani unammisuni immaqa Aarhusip angajullersaliullugu qassernisarpiaanerpoq. Miilu Mathiassen isertitseraluarpoq måli qulaallugit. Ajunngivissumik saassussigaluarput. Suu. Tassa Miilu teknikeriunngilaq imatut taallugu teknikki kusanartorujorujussuarmik arsartariaaseqanngilaq kisianni sukataarnikkaajuvoq. Ja, aammalu sukataarnikkaajalluni. Naammassinninnissamut tungaanut sukataartarluni unammineq naallugu. Taannartaa futsalimi takusaqattaarakku aamma, ja, assammi arsarnermilu sukataaginnaavittarpoq taanna. Suu. Nuannequtigisorujussuuaa. Timikkullu aamma nukittulluni. Suu. Tassa inuusuttuaqqani målinik arsartuusarnikuuvoq, målinik assersuilluni. Massakkut arsartutut peruumeriarami immaqa nuannarinerullugu taanna. Ja. Asukiaq. Kaali Fleischer. Minutsini marlunnik anisitaavoq nummer 13. 13-imi kiatilik. Inuuteq Isaksen. Uani siuarfigigamiuk. Salimmut saneqqutilersoq ajallugu. Immaqa utaqqimaaginnarsimasinnaagaluarpaa siuarfigivallaarnagu. Pulaniarnerugamik ukua massakkut arsartut isersimasut. Vitta. Qanukap arsaq siulliuffigalugu. Tassa arlariit taaguusersuigajuttarami aamma Vitalius Vittamik ulluinnarni taatittarpoq. Aamma allat taaguutai taarusuppallaanngilakka. Kisianni taanna aamma nuannequtaasa ilagisarpaa taaguusersuisarnerit ingammik immaqa avannaani taanna atugaanerugunarpoq. Ja. Taaguusersuisarneq. Nuka Petersen isertitsivoq. 19-eqartillugit Akuleriit. Nallunnguarli 30-eqarluni siuaqqallualaavippoq. Minutsit sisamat sekundillu 30 kisimi amigaataapput. Nallunnguup 2 pointit ilanngussinnaalerpaat katersaminnut. Suu. Kaali Fleischer torrallaavillugu aamma appakaallualaavilluni. Tassa Nallunnguakkut aamma ukiorpassuarni medaljiannanniutivinnernut peqataajuartuupput, aamma pingaaruteqartorujussuussaaq ukununnga minnerpaamik bronzennanniunnermut ilaanissaq. Ja. Taanna qularnanngilaq unammersuarneq naammassinissaata tungaanut sulissutigissagaat. Suu. Kisianni aamma eqqarsaatigisassaavoq, ukua iligiit nutaajusorujussuupput, amigaaterpaaloqarput ukiorpassuarni ilaasarnikunik. Kisianni aamma qularnanngilaq ilinniarfigingaatsiassagaat ukua, aatsaat, unammersuarnerit, suu, aatsaat peqataanngikkaluarpoq arlariit, kisianni akisussaaffimmi annerusumik tigummilernikuupput arlariit. Tassa una pissartanngorniunneq taakkununnga ilinniutaalluarsimassaqaaq. Norsaq Kortsen arsaq dobbelt triplingertooramiuk. Taamaammat Akuleriit arsaq tigoqqippaat. Tassa immaqa oqarsinnaavugut, minutsit tamarmik ukununnga inuusuttuaqqanut nalilerujussuupput siunissaq. Suu. Eqqarsaatigalugu. Assut. Taamaammat una unammineq iluartorujussuussaaq taamatut, immaqa oqarsinnaavoq eqqissillutik arsarsinnaatik imatut siuaqqalluaramik. Suu. Nuka Peter Ottosen isertitseqqippoq. 20-rtillugit Akuleriit. Norsaq Kortsen aatsaannguaq saassussisoq una. Aamma isertitsingajakkaluarpoq aammali utersaarnerani nummer 4. Tatsiaq Lundblad arsamik tigusariarluni isertitsivoq. Nallunnguaq 32-rtillugu. Tassa Norsaq Kortsenip aamma ataataa ukiorpaalunni Nallunnguami nalunnginneqarluartoq aamma Anders Kortsen maannakkut aamma peqataanngilaq. Taanna Norsaq aamma angusisartorujorujussuuvoq. Ja, arpannera. Arpannera. Takuneqarsinnaavoq. Fintertariaasi. Ja. Suna tamarmi tassa tamarmi. Immaqa aamma måleriartaasi tassa. Tassa. Ikast. Tassa minutsit marluk kisimik amigaataalerput. Aqqa Nuka Reimer ilummut appakaalluni. Aammali arsarluaqisip uani unamminermi. Suersaq Pung Nathanielsenip arsaq asserpaajaasiit immaqa taama oqarsinnaavoq. Suu. Ilummut appakaat tamangajaaviisa assertarpai. Suu. Annikitsuararsuit isertitsisarput. Tassa minutsi ataaseq sekundillu 20 amigaataapput. Unammineq naammassinissaanut tulliullutik unammisussat GSS Nuumminngaanniit aamma Norsaq HC Aasianniit. Taakku aamma unamminnginnerini. Takuarput. Suu. Suu. Unamminnginnerini taakku aamma sungiusaasuusut apersulaarumaarpagut qanoq unammineq atorniarneraat allallu paasiniakannilaarlugit. Suu. Akuleriit isertitseraluarpoq Frederik Sertslev. Nallunnguarli aamma isertitseraluarpoq. Asserneqammalli. Team timeout Nallunnguaq, tusaalaassavagut qanoq oqarniarnersut, immaqa minutsit kingulleq qanoq ingerlassanersoq. Imaattoq isumaqatigiissutiginiaannarlugu imatut. Suu. Kali, isumaqatigilaartik. Pippissuarsi. Sivita kaaviseqqilaarlugu. Pippiloo. Ha? Suminngaanniit. Eqqarsaaluartaa kiussasoq. Kisianni isumaqatigiillusi ilaa. Hej. Hej. Naggataakasiat assut. Kaali, måli marlunni. Naammassissuarsi, ja, kusanartumik. Måli marlunni ilaqqissugit, ila. Assut. Forsvar assut. Hej, isumaqatigiissuunnaarlugu, isumaqatigiissuunnaarsoq. Ja, tassa soorlu eqqaavippoq una minutsit kingulleq qanoq atussanerlugu eqqartupallalaaginnarpaat. Suu. Pissanganassaaq iluatsissaneraat. Knud Skifte pisarnermi sunaasiit mikrofonimut. Ja. Ukua inuusukaat soorlu una torrallaaniarnissaat aamma eqqaagaat. Suu. Taamaattumik immaqa aajuna akuleriit sassasillutik assersuipput. Taakku pinngitsoortinniarlugit. Kaali Fleischer. Vittamut. Aammalu. Aamma. Isertillugu. Erninngiutsumik Kaali Fleischer. Nallunnguaq 33-aartillugu isertitsivoq. Sekundit 40 kisimik amigaataapput. Akuleriit qanormita unammineq naammassiniarpaat. Sekundit 30. Kisimik amigaataapput. Passiivilluni AIK. David Pilutaq Sandgreen misiligaluartoq. Appakaalluangajakkaluarpoq. Sekundit 10 taamaallaat amigaataapput. Qanuka Raima isertitsisaraluarpoq målillu qulaallugit. Taamaalillunilu unammineq naammassivoq. Nallunnguaq 33-aarluni ajugaallaraluarpoq. Akuleriit 20-aartut taamaalillutillu Nallunnguaq. Pointinik marlunnik pinnapput point sisamanik pointeqalerlutik. Aqissiaq pointeqatigilerpaat unamminermi ataatsimik maannakkut amerlanerugaluarlutik. Aajuku unammisut imminnut qutsavigereeriarpata. Uani unamminermi kina unammilluarnerpaassanersoq. Toqqarneqarnissanersoq saariarutsigu. Unamminermi aallakaatitsinerput naassavarput. Taavalu unamminerup tullia tassa qeqqanut aallartittussaq. Ja. Taanna immaqa assortorneqarpallaarsinnaanngilaq. Suu. Arsarluaqigami. Ingammik uku eqqaasagut målip iluanut appakaatut amerlasoorparujussuit soorlu asseramigit aajuna soorlu ataaseq assersuutigisinnaasarput. Utaqqisaramigit siuarpallaarnerni loppeqinammata ila. Suu. Taanna assut unammilluassutigigamiuk. Taamaalilluta maanngaanniit unikkallalaarpugut nalunaaqutaq arfineq-marloqqanut unammisut tullii tassaasut. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoraluit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.